Hello, welcome to lecture 3 in blended learning syntax and semantics. In the previous lecture we covered the noun phrase. احنا قلنا الجملة فيها شقين noun phrase و verb phrase. Noun phrase we covered in the previous lecture. Now we're going to cover the verb phrase. عامل زي الخبر يعني في الجملة العربية. The verb phrase in English consists of 3 components. The auxiliary, ox, the main verb MV, and the complements اللي هي الobject direct و indirect أو إذا كان adverbial أو أي حاجة بتكمل الverb. وفي one خدوا بالكم من obligatory دي لأن دي هي اللي بتأثر في grammaticality of the sentence. If any of these are missing, the sentence is ungrammatical. But we also have one optional element which is the adjunct. Adjunct جاينا من adjoin يعني يلحق أو يلزق في الجملة حاجة ما هياش necessary for the grammar. It may be necessary for the meaning. فالadjunct ده هو optional. يبقى هنبتدي بأول حاجة بتيجي في الverb phrase اللي هو auxiliary. The VP always begins with the auxiliary واختصاره ox, which modifies the following main verb. دايما يجي بعديها أو زي ما هو الترتيب هنا يجي بعديها المين verb. Ox consists of 4 categories expressed by verbs and affixes. Verbs يعني أفعال كاملة و affixes يعني ملحقات. The following table represents the deep structure. نفهم يعني ايه deep structure. ال deep structure هو ال DS يعني the idea or the concept of an auxiliary which we have in our mind. DS ما بيبقاش هو الشكل اللي بنستخدمه بس مكوناته ومترتبة بطريقة معينة to derive ال SS بقى اللي هو أقرب للي بنستخدمه في الجملة. The structure we use in the English sentence. خدوا بالكم لازم يتضاف للDS للSS يتضاف له الصوت وقواعد تانية علشان يبقى كما نستخدمه في الجملة بس هو SS أقرب حاجة للي بنستخدمه في الجملة. عايزين بقى إحنا نشوف الأفكس هوبينج إزاي بيتحرك من الDS اللي هي الفكرة اللي في دماغنا للأس اس اللي هي اللي بنستعمله. بنستخدم قاعدة اسمها affix hopping transformation. يعني transformation يعني تحويل من وضع لوضع بيبقى step by step. The table explains how to change the DS into an SS. نشوف التيبل كده. التيبل ادي ال NP بتاعي subject واجي الاوكسيلياري واجي المين فيرب هنا اهو. الاوكسيلياري متكون بالترتيب من tense ومودل واسبكت وبعديها بيجي حاجه اسمها passive. التنس عباره عن يا present يا past والمودل عباره عن افعال عباره عن كان وكود وشال وشود وويل ووود وكل دي. البيرفكت والcontinuous الاتنين مع بعض بيعملوا حاجة اسمها the aspect. يا إما يبقى perfect يا continuous يا الاتنين مع بعض. في البيرفكت نستعمل have والافكس بقى هو الافكس en طبعا الجي الهايفن علامة انه ما ينفعش يستخدم لوحده لازم يلحق. والبي برضو في هايفن قبليها مع ing عشان يستخدم في كملحق. اما الباسيف فجاه قال طيب انا هاخد البي بتاعه الكونتينيوس والاي ان بتاعه البيرفكت والاتنين مع بعض يعملوا الباسيف فورم. طبعا الافكس لو تبصوا هنا ادي السبجكت بتاعي بينزل زي ما هو. اول افكس ايه يا اس
يا اي جي. الاس بتعبر عن البريزنت لان ده الشكل الوحيد اللي بيتغير في البريزنت. I work, you work, he works, they worked. ادي الاي جي. we work, you work, they work. مفيش اي تغيير في البريزنت غير الثيرد بيرسون سينجولار اللي هو he او she او it. يبقى اذا الاس دي بتعبر عن ايه؟ بتعبر عن البريزنت. والاي دي برضو بالهايفن افكس بتعبر عن الباست. هنعمل ايه بقى في الافكس هوبينج ترانسفورميشن؟ هنحول الشكل ده اللي هو احنا ما بنتكلمش ونقول فريد اس كان have en be. لما بنتكلمش كده. بنتكلم ازاي؟ بنقول Fred has finished his work. يبقى has finished دي جت ازاي؟ هي ده اللي هنشوفه دلوقتي. Fred بتنزل زي ما هي، ملهاش دعوة بالافكس ترانسفورميشن، افكس هوبينج. الاس بتروح على الفعل اللي بعديها على طول، اللي هو هنا ما عندناش موديل، يعني في الجملة دي ما فيش موديل، يبقى هتروح على الفعل اللي بعديها على طول اللي هو have. في الحالة دي خدوا بالكم السهم ده مهم جدا. ليه؟ لأن ده اللي بيوري أني affix بيروح على أني verb. have زائد s بتديني has. طيب في هنا affix تاني اهو، يعمل ايه؟ يروح على الفيرب اللي بعديه. be تبقى en. ما فيش بي لها affix هنا اهو. يبقى اذا احنا ما عندناش continuous على فكرة خالص. يبقى الاي ان دي هتروح على مين؟ على المين فيرب على طول. ولا ما فيش passive كمان. يعني الجملة دي ما فيهاش غير perfect. الحاجة الوحيدة اللي عندنا هو البيرفكت، ما فيهاش موديل، ما فيهاش continuous، ما فيهاش passive. يبقى الفيرب الافكس يروح على الفيرب اللي بعديه على طول. ايه عندنا الفيرب اللي بعديه على طول هنا؟ finish اللي هو المين فيرب. يبقى الاي ان تروح على finish تدينا finished لان ده فعل بيتصرف finished regular verb بنسميه، خدنا الريجولار verbs قبل كده. يبقى الجملة هتصبح Fred has finished his work. ده الشكل بقى بتاع الايه؟ السيرفيس ستراكشر has finished. جه منين؟ جه من الافكس هوبينج ترانسفورميشن. يعني ايه افكس؟ طبعا من ان في افكسز بتتحرك. انما يعني ايه هوبينج؟ هوبينج كلمه في اللغه الانجليزيه معناها انك تقفز برجليك الاتنين جنب بعض عشان ما تقفزش غير خطوة واحدة. يعني الافكس ما يروحش غير على الفيرب اللي وراه على طول، ما يروحش على الفيرب اللي وراه never. يبقى إذن one step at a time، هو ده معنى hopping. ناخد verb تاني، example تاني. في فريد برضو، وفي البريزنت برضو الاي جي المرة دي past لأن might، خد بالك might is past يبقى هنختار past. وفي موديل أيوة في may، واخدين verb may be يبقى في continuous E و ING اهو، يبقى في continuous، ما فيش perfect المرة دي. وبعدين ما فيش passive برضو، يعني ما عندناش ولا perfect ولا passive. يبقى إذا الافكس هوبينج هيعمل إيه؟ الإي جي هتروح على may على طول، إي جي على may تدينا may. طيب وبعد كده نروح على إيه؟ على أول نلاقي main verb أهو، نلاقي verb أهو، ننزله زي ما هو. be بينزل زي ما هو. الاسهم مهمه جدا. انما الاي ان جي دي افكس، يبقى هنعمل فيها ايه؟ هتتحرك على الفيرب اللي بعديها. الفيرب اللي بعديها ما فيش باسيف، يبقى الفيرب اللي بعديها المين فيرب يبقى finished. يبقى فريد might الاي ان جي be، الاي ان جي هنا finishing his work لان الاي ان جي مع المين فيرب تدينا
finishing. يبقى finishing و his work طبعا زي subject خارج الايه، خارج المنظومة بتاعت الأوكس. Modal verbs introduce the sense. ايه المودال verbs دول؟ sense of probability, possibility, obligation, inference or doubt. probability احتمالية، possibility إمكانية، obligation التزام، وinference يعني استنباط، without الشك. كل دي زي probability may و certainty اللي هي do و possibility can و obligation can برضو و may. خدوا بالكم الفيرب الواحد ممكن يخدم على معنيين، و inference يعني استنباط يعني may و might برضو، و must برضو بتستخدم للinference، وال doubt اللي هو الشك برضو may و might ممكن تفيد الشك. اما الاسبكت ده المودال فيربس، فده الاوكسيلياري فيه الحاجات دي اللي هي بتعدل معنى الفيرب المين فيرب، تديله احد المعاني دي. اما لو ادينا له اسبكت في الديب ستراكشر يبقى الاسبكت if the tense is present we have present perfect, and if the tense is past we have past perfect. It is used when something has started in the past and either finished in the immediate present or continues into the future. ده present perfect. If the tense is past, expresses an action that took place before another action in the past. أما present continuous action that is taking place now, perhaps. A simple present expresses action that takes place all the time. يعني شوفوا بقى ما نجيش نقول I work معناها أنا بشتغل دلوقتي، لا I'm working. يعني ال ing ما هياش continuous، هي بتعبر عن ال present بجد يعني. tense انما لو بستخدم بقى simple present in English معناها امبارح والنهارده وبكره. I work hard all the time، ولذلك دي تاخد all the time. انما I'm working تاخد now. I'm working now I'm giving a lecture. I give a lecture every day. يبقى every day دي تاخد ال present tense. التنس past or present is the minimal ox، يعني ما فيش جملة minimal يعني لازم يبقى فيه tense. ما فيش جملة ما فيهاش tense، يبقى ما فيش جملة ما فيهاش ox. ما دام التنس دي هي المينيمال ox يبقى كل جملة فيها ox. وبعد كده الاوكس على الاقل يبقى فيه التنس، يعني من التنس is the only obligatory element in the sentence. الباقيين كلهم optional. المودال optional، الاسبكت optional، والباسيف optional. ممكن الجملة ما يبقاش فيها passive يبقى فيها active، ممكن ما يبقاش فيها perfect ولا فيها continuous، ممكن ما يبقاش فيها modal، إنما ما يبقاش فيها tense never. لازم يبقى فيها يا past يا present. So tense is one of the obligatory element. نبص كده على البتاع ده أهو، present tense all the time، past now and future. أما ال past tense اللي هي ال eg هي الحتة دي، أدي now اللحظة اللي أنا بتكلم فيها، أي حاجة سبقت now تاخد eg. أما لو كانت ابتدت في ال past ولها علاقة بدلوقتي I have just finished تنفع معاها just، يبقى إذا ناخد الإيه؟ ال present continuous. أما ال present perfect وال past perfect يمشوا مع بعض، قصدي ال past perfect تمشي مع ال past tense مش مع ال present perfect عشان تعبر على ماضي. الماضي أدي event في ال past وتلاها event في ال past تاني، وبعدين أنا بتكلم دلوقتي، يبقى أعبر عن دي بال past وعبر عن دي بال past perfect. I had finished when you arrived. I had finished
يبقى أنا انتهيت في اللحظة دي. when you arrived أنت you arrived في اللحظة دي، والاتنين علاقتهم بدلوقتي past tense. The tree structure with ox. شوفوا ox بتيجي فين بقى. ox is the daughter of VP, the left daughter, extreme left hand daughter of VP، يعني مديها هنا past، وهنا ox متكونة من tense ومودل وperfect، past وshall وhave. يبقى the police past should، past مع shall تديني ايه؟ تديني should. والبيرفكت هاف ينزل الفيرب، وبعدين الاي ان بتاعت البيرفكت تروح على ايه؟ على كوت تديني كاتش تديني كوت. يبقى the police passed the police should have caught the burglar. دي الجملة دي فيها auxiliary، وكل جملة لازم يبقى فيها auxiliary على الأقل زي هنا past أو present. إنما هنا فيها 3 حاجات، فيها tense وفيها modal وفيها perfect. الpassive sentence can be a sentence can be active or passive. active voice معناها الدور، السبجكت بتاعي هو الدور، والaction in subject position. The passive transformation changes the verb from the be verb to a be verb زائد en. هو ده اللي بياخده. وعندنا في التيبل بتاعت الباسيف ترانسفورم بتاعت الافكس هوبينج ترانسفورميشن. طب يعني ايه الكلام ده؟ يعني الدور اللي هو الفاعل بيجي في subject position. طب ممكن اي حد غير الفاعل يجي في subject position؟ طبعا المفعول به. اما تقول John read 2 books، جون ده الفاعل هو اللي قرا، وقرا ايه؟ قرا المفعول به 2 books object. ممكن اقلبها passive اقول 2 books احطهم في السبجكت بوزيشن، يبقى السبجكت ده function ده بوزيشن، انما ده is more semantic، هو الفاعل والمفعول به. يبقى اذا احط 2 books في السبجكت بوزيشن و read ده ودي past tense لان الجمله past verb to be، و en تروح على المين verb تعملها read لان read ده التصريف بتاع verb to read. يبقى انا في الباسيف هنا الدايركت والاندايركت object ده اسامي تانية ليها is moved to initial position and the subject noun phrase either disappears في الآخر 2 books were read by John أو 2 books were read بس، يعني لو ما نعرفش مين اللي قرأ يبقى either it disappears or appears in the by phrase في الآخر by John. ادي اللي بيحصل. هاري بيروح هنا على الباي فريز، وبوك بتيجي هنا على السبجكت، ونحط هنا verb to be زائد الايه الاي ان ونغير شكل الفعل. ده اسمه the passive transform. The main verb. The verb is the head of the VP. It's obligatory. Dynamic verbs express an action and accept an ing affix عشان dynamic في حاجة بتحصل. أما stative verbs describe a state زي know أو see and do not accept ال ing. ما في حاجة اسمها I'm knowing ولا I'm seeing. ال verbs agree with the subject in number only in the case of the third person singular. عشان كده بناخد الاس دي كعلامة على في البريزنت على الباست tense، هي symbol يعني. Verbs have different forms and inflect for different ways. in different ways. يا إما الverb يبقى regular يا إما irregular. إذا كان regular بيبقى walks في البريزنت third person singular walked، وفي الباست participle walked walking. يبقى دي شكل واحد. يبقى irregular verbs بياخد ادي شكل 2 3 4. الفور form verbs are all
regular. أما الirregular بيبقى الpast والpast participle زي spoke وspoken، زي ate eaten، بتختلف، فبيبقى 5 form verbs. البيسك فورم اللي هو eat وspeak دول هم البيسك فورم، بيستخدموا مع ايه؟ بيستخدموا مع الانفينيتيف to، يعني الانفينيتيف to دي بتاخد البيسك فورم. The second one is the present tense third person اللي فيها الاس. The third one is the past tense. The fourth one is the past participle. And the last form known as the present participle or ing. Some verbs have only 3 forms زي put، تبص تلاقي الباست tense والبيسك فورم والباست tense والparticiple، الباست participle واحد. put بعدين ياخد s puts وبعدين putting، خلاص دول بقوا 3 forms. put ده فورم واحد. وفي modal verbs بياخدوا 2 زي may وcan. may الباست tense might ملهاش participle ملهاش s، ما بتاخدش الاس بتاع third person، وكان may وmight وكان وcould، ما فيش اي فورم تاني. One verb in English اللي هو must has just one form. يبقى إذا عندنا في verbs one form، في verbs two forms و three forms. أما verb to be و four forms و five forms. نسيب بقى 6 و7 ونروح ل verb to be تلاقي له 8 forms. be البيسك am are is was were been being، 8. ده exceptional verb ولا لا؟ طبعا. انما كمان هو exceptional في انه في الجمله بيتصرف كmain verb وكمان كauxiliary، يعني ممكن استخدمه كauxiliary زي ال present participle ما بيخش مع ال ing ومع الباسيف، انما ممكن اعمله main verb. he is absent، فين المين verb بتاعي؟ is، ويتصرف كmain verb. The forming questions and informing questions and negatives be inverts with the subject noun phrase and carries the negative particle not, whereas other verbs need help from do. يعني be بيتصرف كأنه auxiliary و main verb، إنما كمان لما بنحتاج في الquestions والnegatives بنحتاج auxiliary عشان نعملهم، هنشوف بعد كده بنعملهم ازاي. بنجيب be لو موجود هو المين verb بيشيل، انما اي verb تاني do. The following table shows all the possible VP structures in English. The VP structure depends on the type of verb. عندنا intensive, intransitive, monotransitive, ditransitive or complex. كل دول اسمهم verb types. يعني ايه؟ هنشوف بقى يعني ايه intensive ويعني اهو. دي التيبل دي بتوريني في noun phrase هنا N1 ده السبجكت بتاعي على طول. الفي بي بقى مع ده في بي بياخد التايب اوف فيرب وبعدين بياخد الكومبلمنت بتاعته عشان تبقى الجملة تامة. subject auxiliary verb complement. خد بالك بقى الانتنسيف clause بيبقى انواع. واحد be زائد adjective the food is good. be زائد adverb the postman is at the door. the game was yesterday the adverb. C be زائد N2 خد بالك السبجكت هو N1 أما الأوبجكت فهو N2. My brother is a doctor ده noun phrase فدي بتاخد N2. النوع الثاني اسمه linking verb. linking ده بنسميه copula. linking verb linking LV هنا كل الاختصارات متوضحة على فكرة في الكي تو سيمبلز ده. linking verb ممكن ياخد adjective وممكن ياخد N2. the students seem tired the adjective. My brother became a doctor. became وseem دول linking verbs. ده النوع الأولاني واسمه intensive. أما النوع الثاني اسمه intransitive. intransitive يعني ما ياخدش أي object
they have already finished أو they have already eaten. الترانزيتيف clause بتاخد verb يا إما يتعدى المفعول واحد بنسميه monotransitive، يا إما بيتعدى لمفعولين بنسميه ditransitive. المونوترانزيتيف the girl bought a new dress. الدitransitive he gave his friend a gift. خد بالك he gave هنا his friend ده مفعول و a gift مفعول تاني. يبقى إذن المفعول الأول في الجملة هو الدايركت، والاندايركت بيجي قصدي الاندايركت والدايركت بيجي بعديه. ده الريسيفر اوف ذا جيفت. ممكن الداي ترانزيتيف ياخد transitive verb زائد N2 هنا N2 N3 لأنه واخد two noun phrases، إنما ده ياخد noun phrase و prepositional phrase. He put the book on the table. خد بالك the book is N2 إنما on the table دي prepositional phrase adverbial. It's an adverb of place. أو وفي النوع الثالث complex transitive N2 زائد predicate noun N2. He elected George president of his class. هنتكلم على ده. أو he counted her absent ياخد adjective. I thought the caller you ياخد pronoun. أو we expected him upstairs ياخد adverb of place. طب نشوف ازاي بقى complex transitive. Intensive structures use the copula be and other linking verbs. Intensive means that what follows the verb, subject, complement refers to the subject. يعني he is a doctor. Doctor refers to the subject. ملهاش دعوة بإيز خالص. إنما لما أقول he gave me a book يبقى إذن book دي لها دعوة بالverb. هو ده اللي بيقع عليه فعل الفاعل. Finite verbs carry tense. Non-finite verbs do not carry tense. دول بنسميهم يعني non-finite اللي هم الانفينيتيفز أو الparticiples. ما فيهمش tense. Infinitive to walk وwalking ما فيش past ولا present. إنما walks the present و sold is the past. ده بنسميه a finite verb. الترانزيتيف structures what follows the verb is called the complement. يعني ممكن يبقى direct و indirect object. An intransitive verb requires no complement. But الكلام ده كله قلنا monotransitive بياخد واحد والditransitive بياخد اتنين. الcomplex transitive verb بقى أصلا these are two elements in an intensive underlying structure. They named him والstructure التاني his name is Peter. نلاقي إن him أولاً name one verb وجي another verb يبقى ما ينفعش two verbs يبقى ده لازم يتلغي. وبعدين him و his name two nouns ورا بعض نلغي ده intensive. His name is Peter. يعني الجملة دي بتاخد الcomplement in an intensive structure. نشيل his name ونسيب بيتا وإز بتتلغي عشان في verb تاني. يبقى ال NP زائد copula his name is are redundant يعني ملهمش لازمة and therefore are deleted and we are left with Peter. The resulting structure is they named him Peter. هنا بقى الفراغ حصل في الحتة دي. The relationship between he and Peter is obviously an intensive relationship. This is different from ditransitive structures where the two noun phrases have different subscripts, NP NP1 و NP2, but here the two noun phrases are co-referential. Co-referential يعني إيه؟ يعني بيرجعوا على نفس الشخص NP1 و NP1 and refer to the same entity. He is Peter and Peter is he. Multi-word verbs consist of more than one verb. Verbs at particle, which constitute one lexical item, such as leave out, omit, put up with, tolerate. خد بالك يعني omit معناها leave out وtolerate دي كلمة واحدة. put up يعني إذا كل multi-word verb, multi-word يعني consists
of more than one word. بيبقى تقريبا كل واحد عنده single word verb بتأدي نفس المعنى. make out يعني understand. call on يعني visit, etc. Single word synonyms at times do exist. إنما in modern English it's more idiomatic. More idiomatic يعني more more common, more English to use المالتي word. يعني I leave out this part غير لما تقول I'll omit this. عامل زي ايه اللغة الفصحى واللغة العامية بالظبط كده. The particles are of two kinds. An adverb used with phrasal verbs, في حاجة اسمها phrasal verbs, والpreposition with prepositional verbs. الفرق بين الphrasal verb والprepositional verb هنشرحه في unit 12. طيب, subject, ox, verb, and complement are all obligatory elements. If one is missing, the sentence is judged ungrammatical. There is an adjunct which is optional. يعني لما تقول John resigned yesterday, ما John resigned كفاية, الجملة تامة, grammatical. Yesterday دي is optional, ما تأثرش في الجراماتيكاليتي. Tom's car stopped, خلاص الجملة انتهت. إنما suddenly برضو ما تأثرش في الجراماتيكاليتي. They can be moved to other places. أكبر دليل على إنهم ما يأثروش في الجراماتيك. يعني تقول yesterday John resigned, وتقول suddenly Tom's car stopped. يعني تشيلها تحطها في أول الجملة. This is a feature of a syntactic feature of the adjunct can be a phrase. Instead of yesterday ممكن نقول in the morning, أدي prepositional phrase, و suddenly نقول all of a sudden, أدي adverbial phrase. They can also be clauses. John resigned because he was accused of. خد بالك دي clause يعني أدي noun phrase وأدي verb phrase, was accused في الpassive. The car stopped when the lights أدي went red, went, أدي a noun phrase وأدي verb phrase. Most adjuncts are adverbial. They tell us about where, when, why, how things happen. يعني الادجنكت ممكن يبقى كلمة, ممكن يبقى phrase, وممكن يبقى clause, dependent clause. Negation and interrogation. The auxiliary is relevant to two syntactic processes in English known as negation and interrogation. Negation يعني استعمال not وكل وكل الكلمات اللي بتؤدي نفس معنى not, وinterrogation معناها to ask question. To negate a sentence we use the negative particle, بنسميه كده negative particle, not, or any other item such as never, hardly, كل دي بتأدي نفس المعنى. He should not, shouldn't. على فكرة شوف بتلزق في ايه في الauxiliary. He shouldn't. لو ما فيش auxiliary نحط do, يبقى do ده الhelping verb الحقيقي. He shouldn't, he should never tell lies. طبعا never ما بتلزقش, انما ده بنسميه contraction. ما فيش should. He shouldn't tell lies, he never tells lies. ده هنا في S. He never tells lies. Our boss doesn't take any days off. أدي عشان ما فيش هنا auxiliary. Our boss takes no days off مثلا. فما دام ما فيش auxiliary يبقى does do هنا, ودي present عشان كده فيها الاس. do هنا بتيجي to help. عشان ايه بنسميها the negative carrier. والauxiliary سواء كان modal should او can او might, وسواء كان have او be, بيشيل is the negative carrier.
Shouldn't is mostly used in spoken English. If there's no auxiliary verb, the helping verb do is used. And to invert with the subject, yes, no question, and yes, no question, as in has he been to Paris. شوف ال yes no question بنحط الauxiliary في الأول نعمل له inversion. يعني ايه it inverts؟ يعني بينقلب إلى أول الجملة وبعدين يجي السبجكت وبعدين بقية الجملة هنا. Yes no questions invert the subject and the auxiliary verb. يبقى أول حاجة بنعملها they change places. He went to Paris. ناخد مثلا ايه he went to Paris. Did he go to Paris؟ طبعا went هنا past tense. الباست tense بتتشال تتحط على do فبيبقى did ودو هنا بتبقى البيسك form. These questions are called because they require yes or no for an answer. يبقى ال yes no question ده بيحصل فيه ايه؟ مجرد ان الاوكسيلياري والسبجكت بيحصل لهم inversion. طب ما فيش auxiliary نجيب do. He went ما فيش auxiliary اهو وما فيش ولا should ولا could ولا has ولا be ولا اي حاجه. نقول ايه؟ حط do ودو تبقى التنس كارير تروح شايله الباست وتبقى did ونشيل did دي كلها نحطها في اول الجمله يبقى عباره عن did he go to Paris. Questions that require more information بنسميهم content questions. دول بنستعمل بقى معاهم who whom whose what which are also moved to the beginning. يبقى إذن ال question formation بنعمل إيه؟ بنعمل inversion للauxiliary مع السبجect وبعدين the steps of creating a WH question. WH question begins with WH word in the sentence. The sentence is downtown, the theater. To ask about downtown, we replace it with where. The theater is where. وبعدين step 2, the subject and auxiliary invert, as in yes, no question. وبعدين the sign G marks the basic position of the moved or inverted constituent. نحط مكان ما حركناها نحط 3 نقط. Step 3, the WH word is then moved. يعني إذا بنعمل الانفرشن بتاع السبجكت والauxiliary. ما فيش auxiliary بتحط do ونحط عليها التنس وتتعمل لها الانفرشن. لو في WH word بقى نشيلها رخرة نحطها في الأول خالص. يعني in case the WH word the WH word is then moved to the front of the sentence. This transformation is known as WH movement, and it's also used for relative clauses. We now have where is the theater. يعني جبنا هنا yes no question is the theater where. نشيل where بعد الانفرشن بتاع اليونس نحطها في الأول ونقول where is the theater. يبقى إذن طب عايزين نسأل على كلمة theater بدل downtown. نسأل على كلمة theater نقول إيه؟ where is نقول what is downtown. What is downtown عشان theater هنسأل عليها بوات. يبقى what جاية طبيعي في مكانها. In case the WH word is in subject position, the inversion and WH movement result in what only looks like no change. What is downtown? يعني كأن دي ما اتحركتش. لا هي اتحركت وإذ اتحركت سابت هنا فراغ ووات سابت هنا فراغ وبالتالي الاثنين اتحركوا للمكان ده وسابوا فراغ. إنما في الآخر شكل الجملة بيبقى what is downtown. This brings us to the end of section on syntax in English. The next section is on semantics. خلصنا syntax. As we said at the very start of this section, semantics is the calculation of
calculation of meaning. خلاص احنا كونا الجملة وعملناها of the sentence after the sentence has been structured in the syntactic component. For this purpose we need the sentence structure governed by rules of syntax والdictionary definition. بقى في semantics هنخش على definition of the words. يبقى lexical item بمعناها من القاموس زائد موقعها في الجملة، الفانكشن بتاعها في الجملة. Before we turn to semantics, let's look at some exercises in syntax. هنا draw 3 diagrams of these 3 diagrams. أنا عاملة لكم واحد أهوت علشان تقتادوا بيه وتشوفوا إنه في أكس وفي فيرب. اوعوا أول ما تشوفوا أول فيرب تتنقلوا للفي بي، لا، أحيانا بتبقى الامبيدد كلوز هنا في الناون فريز زي ما قلنا قبل كده. هنا use the table for the auxiliary، وأنا هنا يعني مدياكوا ازاي يتعمل. identify the pattern of the main verb، اذا كان main verb تحطوه هنا، و its type intensive intransitive ditransitive، وهنا ال complements انا حله لكم اهو في الثلاث جمل. وهنا عامله لكم underline the determiner once the head noun twice in every sentence. بس هنا هو أنا عاملة analysis للdeterminer والhead noun ومديالكوا 3 جمل تعملوا لها الاناليسيس. بس قبل ما تعملوا الاناليسيس تحطوا determiner تحطوا تحتيه خط، والhead noun تحطوا تحتيه خطين.